ngasisu miyamgidamak nungaiba phunga wari ama puduna laksari. Wari asibu thabirakpana athauba miktei. Thaina mamangaida lebak amada nupi yamna lonba luwangton kauba ningthau ama leirami. Ningthau luwangton adu magi nupi mayamnu senaringai masa adu ningthau amani haiba kaurami. Mana senahaudaba nupi khara amasu ningthau luwangton bu unaba lakpa atopa leibaki ningthau kharana lona pukiba yaurami. Hausing ningthau luwangton gi nupi atombidu khak ningthaugi manakta leirami. Ningthaugi masanupaga masanupiga punna yangkai muklei. Adubu masanupa singdi nupi loina thiduna magi thokpa leinakhre. Mapa ningthauda yetkhitre masanupi singsu mayum loina panakhre. Ningthaugi nupi atombigi masanupi amakhak lei mamingna nausum kawi. Mayum pandri masak matausu yamna phajai wangzauraga jungpiral yamna sai. Adubu nausumgi mama adusu nongma mapa ningthaubu unaba lakpa atopa leibaki ningthau amana lona mupu kirami. Haujing ningthau luwangtongi nupi amata leitre masanupi adu khak ngaire magini haibada. Ningthau luwangtona masanupi nausumbu yamna luna tauzai cheksina su senazarami. Nongma ningthau luwangtona lebak adugi khulkhulsingda laktuna masanupibu ngakpi senbiba ngamba sibagi daba nupa mapami haiduna laukthoklamlaga konungda muhankirami. Ningthaugi lebak adugi sidai amada mi amata tadaba khul ama leirami. Khul aduda yum masa amasu leiba ui aduga manak nakpada umang amasu lei. Khul aduda mama mapa amata leitaba matomta umang wamangda chatsatuna sanga phadun sarga hingba pakhang masa amasu leirami. Sibagi daba nupa masani nupa masa aduna chenbada sa kaina tanaba ngamde. Urak-urakta songbada khairoi yongna tanaba phangdre. Nupa masadu umangdagi sa khara pharaklaga magi khangpoksang adugi mapanda sa sing adu mai hauraga yairi aduga matomta aise midi miniko sa kai singna ise taibang mi oina uramaroi moidagi hena sathiba sa makhala moina uramdoini. Nupa masaduna sadu lauringai atopa khulgagi sa tanma miyoi khara masu umangduda laklami. Nahan nongmasu laklambadai ni moisingse ado sa phaba haitramal adum hankrabani. Nupa masaduna sadu yaina sadan masingdu thoklakpara yengi. Sadan masing adu sa amada phaba ngamdadan thoklai aduga nupa masadugi manakta sanglai. Nupa masaduna mai hauribaduda koina phamlaga makoi somba sadan manupa amana sa phaba ngamdebo mai hubu ubasida mai ngakta yaigena changlakpani. Sadan manupa aduna nupa masadu yenglaga haifet ka sunoksili. Nupa masadu su wa amata ngangde sa adu yairaga tumina dum phamli. Sadan manupa aduna magalakminaba nupa amada adu idaw nangbu ningthauna nahan aikhoi khuda lauramlibado adubu ahoi boira jalo. Sadan bamana ningthauna phagiga muk tawkiroi daw lebak sing mathungna lauramlibadubo. Makoi somba sadan manupa aduna thariba mai adugi singdu haifet ka semi aduga magi masanupido khufaza madi tawbani ainaga ko sibaki daba mi oiramadi Rajkumari gi lanmi oiradabani. Nupa masado mana yariba sadu setlaga sadan manupa singdudi yeli aduga masu tumina phamlaga sadu sari. Makoi somba sadan manupa aduna sadu sairaga amuk inaw nanggi mingna kari kauba yangloi henba na sadan masing aduda chepna haifet ka yenglaga sadu sairi. Oh ekhoi ni umangda sa tanma marak lakpada nang manba ma umang manung na he ui kai na khra tanaki yong na khra tanaki tawbudum uhowi. Ai oiramni aini. Oh itomta lebro sida lei khul sida lakpada ekhoi na nangi da marak changlake ko yai ko chango pare ekhoi sale ko sadan masingdu
Wari sasadana mayumda hanakri. Yangloi henbasu maidu tharaga matomda phamlaga lehawi. Jinbaldana wahai khara sonduna. Taibang mi uraga wakhal se khara nungai. Itomta kuireko mafam sida leirakli se. Karigino. Aina itomta hek leiningo pharokli base. Sagi wakhal selaba sala aise. Mi kumna taba mafamduda miyoiba singi khonjel mayam taraga kokse. Uba ngamdriba karigino. Ai hanagi mafamduda halasira. Haukraba tawdawsing ningsinglaga itomda kapkadoira. Itomda wagadoira. Yengasiko. He yangloi henba. Yangloi henbado ngasidi magi pokpham leifam khulduda amuk laklami. Mana sumlakpada khul khulsingda pakhang masasing nahasing magi yungi sumangsingda thang thinba sanabawo. Konthongbu songbawo uda karaga chongthaba sanabawo tawribasingdu ubada yangloi henbadi ngakpada loire. Pakhang masa kharasu muknaga tawna hauri khulgi lampak singda yangloi henbasu magi hanagi leifam khuladu yawrakle. Khuladu dasu mawng amani tawramlibasi yangloi henbana tawnaribasingdu leplega haife yenglingai hanuba ma yangloi henbagi manakta changlai aduga yangloi henbada munna yenglaga nangbu yangloi henba natrane. Hoi ipu mane ipu sida tawnaribasingsibu ningthaugi lanmiga khangadawba leibro. Lanmi ma khangadawrini adugini khunpak amagi nupasing thuklaklaga yengmada waraba kaya ma tawnaribasini. Oisu oiroidabada nahan makhaina leipungna phampham leiraga iroi manbasingse. Adu nangbu sida muk leiragena laklabra ha? Ipu adumai khalaga lakpani. Ado talladi amuk sakhidoini. Adum leirodana chaikrano. Ipu sida lakpase ai wakhal wai. Ima ipa ise iyambasing yamningsingi. Thawoina thokhangena nangna thokhangkiba thawdoksu nate. Hojikti karisu khalurano. Lekai khul leibak miyamna nang lande khangmani. Ado ngasidi aikhoida leiro. Ai nga thongbigi nangi. Ipu yangloi henba wa yamna ngangba phagizuga yamna tawganba nupa masa mani. Adubu tamthiba thawdok amana mabu wa ngangdaba mi mo henbikri. Yangloi henba numidangdu hanubadugi mayumda leirami. Hanubadugi masu nupi amasu leirami. Yangloi henbana isi haina kausaba mamingna leisilem kawi. Numidang yangloi henbaga hanubaduga masiega chak saminari. Hanubaduna yangloi henbada yangloi saktu yamna sauko sak yamna sadaba mise sa yamna sunmani. Tu nasiese Patrick Paris yengo singju khara kupsu khara sa tawdana adum leibagini. Ibema asanga manyam saradi khoi khara kharsu thakadabani lok tawdanaba. Singju gumba ising manun leiba hauba mana masing sabase hek loibaga khoi khara thakadabani. Yamna thakpadi yade. Masu nupi leisilem na mapuda. Bua nangi saksaba khudingi adu dum hai leibado taningre. Iya masin si yengune. Pan mairen hangam thambo thangjing sarurabadi khoi khara khajik thakadabani ne ibema nangbo. Laiwani ne aina haribase lok tungdanabani haribasingse. Ado nungti numit khudingi adum hai leiredi kanana taningdoino. Yangloi henbadi nukningbana loiraba mali. Ise haw chang isang yam leiko henba nga do hawbra aina thongbadubo. Yam hawi ado khoi leiribo. Hanubaduna tu nanaw nupasina khoi hanglibasini. Leisilemna leiye chaka totke hairo. Nate sak saba loiraga thakidawani nga sarubagi. Mapuna nga saraga budi khohido thakrasu yaida. Pupuna ngasai isingna leiba pot chardi lok tawni khohida ohaidudi. Leisilemdu mapuda yenglaga haizina noksili. Ibo nangi karingangbido halamdridana ha. Moy ahumdu noktuna chak saminari.
Ayuk anganbada mapanda thangyanabagi makhol khara yangloi henbana tarami. Yangloi henba haugatlaga mapanda thoi. Leisilemi mapudu thang masa mapairaga sumangda lekai nupa naha kharaga chongminarga leirami. Hai! Ya! Ya! Hi! Hu! Ihe! Leithuni nangbo. Aina thangsi yantaraklabadi chunggoiduna ngakadabani. Ai thangse makhada hairaki chongkaluko. Se. Hai! Hai! Ya! Leisiliemdu mangona phamaga mapuna tawribadu yenglaga nokli. Yangloi henbasu thangyanaba tamlibudu yengli. Nangdi tawribasi ubada nokningmana loiramani. Pupuse yam hairamise. Mapuna nahasingduda thangdu tamna. Yangloi napusibu yengba iya yadrabo. Yam fazana takpiri puna. Leisilemna yangloi henbada. Pupugi thang tasidi nangna tambiramlaga. Haibu hairadi takpiba kaisu kaidi bungo. Nahana hal takpa yade heba leitabani ko. Pakthawni nangbo aina thang hairaklabadi pakthagadabani ne. Tanjaduda ningthaugi sagolami khara khulda paujelaklammi. Yangloi henbu hoigi leikaidasu sagolami singdu yausilaklami. Hanumaduna mayamda. Ngaiko lauribasi amukta hana tagisi. Lami mana hanubadugi thongal mapada sagoldu khamlaga yangloi henbu hoiromda onsilaga. Khulle kaiste leibiriba miyoising ningthaugi aruba paujal amasu amuk puduna laksari. Madudi iningthau luwang tongi nupising haibadi atopa lebak singi ningthausingna huralaga pubikhraba aikhoigi ningthaugi hanagi nupising aduna lebak asida ningthau konung asida masa masagi lanthumsing piyu hairakle makhoi mapamdagi hablakiba awun pasing adusu chingba laklani hairai karigumba nupising adugi phangpham thokpa lanthumsing amadi awun pasing adu pidrabadi ningthauda khatnaba toina horakani haina iningthauda kihallakle maram asina makhoi khongmi lami singa loinana lal masa ma taunagadawri makhoi lami sing numit mari mangani sigi manungda soidana lebak asdi yawraklagani kibiganu maya lamuna baginate ningthaugi hojik leiriba upu kangthon chapu uyan khabai jaiga pukham tegoi khara munabagi lal masani Hanubaduna kaya da rasiyaw kiraba khulaw no ne mase thangsna langni se palaga ai mu puram gadrana kibagi tumi lerabani Leisilem na mapuda pupu langsilamnaga maninglomda kana senkuo aduga amang sangda lotlo yung saki matamni kanam changa oi Sati krabalan mi ngakani khong hambadu loidriba haidana adum hangaga legadoini aduga taruba yaba zana tibema Yangloi henbana pupu moina lauri sigiro ngarang lampakta langi sajen damisingdo nate aduna mu ningthogi masanupi ama lei masanupi bu senaba ngamba lami ma pamena na nongma ningthau masa laglaga khangalambagini adugini hui hawdong yongdongna lambaktudane phan pha chungnari basingdo oh Ningthaugi masanupi singdi mayum lomna painkrabadaine nupi atombidugi masanupi ama leiri Rajkumari do fajakrabasani yangloi makhwanga to jing leraga masamduna ningjol yongna tarak leraga ne wang zawardana masida ko isu imoga oibu phangjaradi mathang mapokto pokdrabasu yarani ne aigide Leisilemna pupuse engondadi nongbuda thagatpide nangdi yakiroibo kupsuga awathabigi singju adunadi numidang wairamni yangloi henbu hoigi kulgi lampakta nupi amana kari no khra lawbadu yangloi henbana muktarami pupu karino asida muk lawribasina kulgi singyanbagi oiri chala Thoklaga yengusira henba hoi tawrsi pupu ise hoi se ta yi bungo
ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯂꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯁꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯐꯥꯎꯗ ꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯗꯨ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕꯒ ꯃꯄꯨꯒꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯐꯤ ꯑꯄꯥꯕ ꯈꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯣꯏꯁꯦ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯍꯝ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯍꯝ ꯑꯍꯝ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯊꯥꯡꯁꯤ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯀ꯭ꯔꯥꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯄꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣꯝꯃ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯗꯤ ꯐꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯁꯨꯒꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯄꯨꯅ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯍꯩꯇꯔꯦꯅꯦ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣꯃꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯁꯤꯔꯣ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤꯁꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯈꯨꯐꯖꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯃꯄꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯈꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯥꯗꯧꯅ ꯐꯖꯔꯛꯀꯅꯤꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨꯀꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯈꯦꯠꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯟꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯡ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯩ ꯌꯩꯕ ꯀꯩꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯁꯦ ꯆꯥꯛꯊꯤꯛꯂꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇꯣ ꯃꯩꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯎꯟꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯏꯅꯤ ꯃꯥꯗꯧꯅ ꯐꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯃꯄꯨ ꯃꯁꯨꯗꯨ ꯈꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯅ ꯑꯌꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯁꯤꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯎ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯣ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯍꯥꯠꯄꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯣꯟꯗꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯪꯈꯤꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯎꯍꯧꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯔꯨꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯡꯉ ꯉꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯧꯔꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗꯨ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏ ꯅꯪ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯁꯤꯔꯦ ꯈꯪꯉꯨ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯗꯨ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯄꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯄꯪꯆꯣꯡꯗ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯍꯜꯂꯛꯏ
ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯨꯋꯥꯡꯇꯣꯟꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯅ "ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯊꯝꯂꯒ "ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ, ꯑꯗꯣ ꯅꯄꯥꯁꯦ ꯈꯪꯍꯟ ꯂꯥꯛꯍꯟꯕꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯀꯣꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯤ." ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗ "ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯅꯥꯔꯒꯦ ꯏꯄꯨꯃꯥꯏꯕ?" "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯄꯥꯒꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥꯅꯤ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯔꯤ꯫ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯅ "ꯀꯔꯤ ꯊꯤꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ?" "ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯣꯝꯅꯕ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯒꯦ." ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕ?" "ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯅ." "ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯧꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ." ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯅ "ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯤꯔꯨꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜꯒ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯥ?" "ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪꯁꯦ." "ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ, ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ." "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯂꯝꯄꯥꯛꯅꯤꯅꯦ." "ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ?" "ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯟꯗꯅ ꯆꯦ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯩ." "ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤꯅꯣ?" "ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯤꯟꯅꯩꯅ, ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯆꯔꯣꯅ, ꯆꯦ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯣꯝꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯎꯖꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯟꯅꯕꯁꯨ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ." ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯅ "ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯦ, ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ." "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ." "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯆꯦ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯟꯊꯨꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯣꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯌꯨ." "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ." ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯒ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁahumꯅ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯌꯩꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯐꯥꯎꯅꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯗ "ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ. ꯐꯩꯔꯦꯜ ꯂꯝꯇꯥ ꯁꯖꯤꯕꯨꯗ ꯁꯤꯠꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯦ ꯃꯔꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯌꯦ. ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯡꯍꯜꯂꯤ." "ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯣꯡꯉꯤꯅꯣ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ?" "ꯅꯥꯎꯁꯨꯝ ꯀꯧꯋꯣ." ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ, ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯆꯤ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥꯐꯥꯎ ꯈꯪꯗꯦ." ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ "ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥ?" ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯁꯨ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯗꯣꯏ ꯂꯩ." "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝ? ꯍꯪꯉꯣ." "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯃꯥꯅꯄꯥ ꯍꯥꯠꯄ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯗꯣ?" ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯅꯥꯎꯁꯨꯝ, ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯅꯨ. ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ." "ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯑꯣ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯣ." "ꯍꯣꯏ." ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏ꯫ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯅ "ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ, ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯣꯛꯇꯦ. ꯃꯥꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥꯒꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯣ. ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃꯗ
Inau nupaduna isa nupidubu namja namtheknabu hotnaramba aina thengnaki. Inau nupadugi ludab lamchat aduda aina mabu phuki. Aisi yamna saugali. Saukrabadi afa fata karino khantaba ngamde. Inau nupada aina yam thina phubirami. Tanja aduda imaga ipaga sulai. Inau nupana thangam pairaga aingonda yanaba haithari. Aingonda yalakpada thangada imaga ipagana aibu kanbada makoi anigi mangaksamda oina kakre. Aduga inau nupadudi sengre. Hanso lakitri. Imaga ipagada aina hatpane haiduna aikoina leribigi mudusu lekai khulna mai thadokpirami. Yangloi henba mamitagi mapi tap tap tarai. Yangloi khonjel hena ninglai. Ahingada yumgi saholdaba mathaki saruk khara lehobududa isal nupido thori yalaga siduna lerami. Ahingdu yam kopki yamna sukiki. Isal nupi khutha che masa masu pairami. Aigi ibung yangloi henbadi lanchadabani haiduna iraga sulerami. Isalgi khutha pairamba seda magi khutha aduma pahelamnaga ahingadudagi punsi supagi oina thogakibani. Ngarangka yumda halakpani nausam. Yangloi henbagi min anidagi lepa leitana tariba pidu nausumna taithokpiri adubu kaikhraba thamoi amadagi tarakpa mitki pibu taithoktunasu kanana thingba ngamgani. Yangloina magi hauki waridu nausumna liringai konungi mapanda san iroi gadha mayam khongmagi makol thari haiduna makoi anina yenglubada ningthau luwang tongi nupina mayum pankibasing adu lakpo iramle. Nupi mayam adu sanda khara tong iroida khara tong gadha da khara tong tawduna mahi khul adugi lambida pareng lenglaga lakpadu moi anina urami. Yangloina karino sidi nausum aikhoi pabungi nupi ngaktani atopa ningthausinda mayum pankiba ngaktani moigi awan pot lawba laknarini lanthumsu piyu haibani. Loirehe aidi ngasai lanmi singna lawrido phagirabu nai okpide tongba kasu yawrine aya san gari kasu maningdam inarakline loirehe tawriside. Nupi mayamda lakpo ubada konungi sangpham thong adu losingkre aduga manai mana ningthauda pau piba sensingki. Iningthau gi nupi mayamdo sa san mayam puraga lakle kamai tawni ningthau. Kari tawruni masa gi awun pasingdo khanjarasano aduga loina pujakrasano. Ai helaklabadi ningthaudi siba kuire haina khum phani ningthau. Manai mana thongdo hangdoklaga nupi mayam aduda asum lawrami. Mayamna kariguma khara daisage. Nupi mayam sauna chathu oi aikhoi sange ningthau unage. Ningthaudi sikhiba kuirena. Yangloi ga nausumgasu mayamna tawnariba sing adu yengli aduga nokli. Nupi aduna ningthau lawba lakpa nate awun pot honba lakpani. Phare adudi tu asigi sangoi achobasida noigi awunba singdo loina thangdoklaga lerbani. Nasa gi posingdo asida changla khanaruro aduga honakro wayam chile. Nupi mayamdu huptana sensinarei magi upu kangthol sing chingthoknabu hotnari. Chingthokpa yadaba kangthol yawbadu mayana ka chiklaga chingthoknaba kasu hotnari. Nupi khara madi masagi kon khanbada muknarakpadagi kona thomnaba kasu yawnari. Nupi mana siegini thado nati aigini thadune nang konsinane lamaga kala uro. Aidi kon paidabagi mongni ni ha. Nupi anidu konsinu pairaga thomnarai. Nupi ataising magi thokpa pangphuda phunari. Khara mana masagi oiba oidaba wasing adu panghondu hodoknabasu yawnari. Asumna nupi mayamdu magi unpo singdu holaga amuk loina sanakre. Nupi mana aroibu oina kudombiga singlaga asumna lawrami. Aikhogi lantum lawba amuk lakhini. Nimit adudadi aikhogi nupa loina purakani.
ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯒ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯒꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ꯫ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯗ "ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯀꯤꯗꯔꯥ? ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝ꯫ ꯀꯤꯗꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ?" ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ꯫ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯐꯖꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯦꯟꯕꯅꯁꯨ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫